OK et roulotte et 1961 ça marque. Parce que il y a plein de neige 45 cm de haut. Mon voisin il y a plein de haute neige. Oh mon Dieu. Oups. C'est plein de neige. Oh, je vais me ressouffler dans la neige. Là. Oh mon Dieu, ça repêche. Oh, t'es... Il est maudit sûr. C'est maudit sûr. Et... Oh mon Dieu. Ça va enlever les bancs tout de suite. Sweet. Bon boy. J'ai de la misère à placer mon pouf. Bah. Si il est maudit sûr. Oh mon Dieu. La voiture là. Hey, ça va pourrir. Hey. Il est maudit sûr. C'est là parce que c'est maudit sûr, là parce que c'est derrière ma roulotte. Oh tiens, il est avangé. Ça là, il est pourri. Là, oh, il est tout trop. Oh, les croix. Si, mais parce que va voler le rouge. On va dans mon C7 là, on fait ça, sweet. Ça là, c'est pourquoi c'est commencé au début, c'est une humidité zéro, mais ça cause des choses d'humidité. Merci beaucoup, fermez le ventilateur. Derrière! Sweet. Donne ton pouce. Oh! Il est maintenant. Oh! Dans tout l'hiver. Pour tout l'hiver, c'est maudit sûr. Parce que là, il y a de l'eau, fait ça. Oh, on va le rouge, je vais le sécher. Sweet. On va le sécher comme il faut. Bah, la fête de manger la feuille de planche, de passer les trous là parce que boucher ça. Avec des mirifrins. Parce que c'est de l'eau à rentrer partout, parce que c'est de l'eau. Les mirifrins, mais c'est parce que ça marche pas, parce que des fois là, j'ai enlevé le bout là, parce que c'est une problème grande.
Ici, là, c'est de l'eau, là. Parce que c'est au début, ici, là. Oh, tu vois, là, c'est de l'eau, là. C'est de l'eau, je fais ça. Là, haut dans une lumière. C'est de l'eau coulée. Parce que de l'eau, ça coulait là, déjà. Il est beau tout trempe. On va le chercher. On va démancher la tôle, changer une feuille de neuf. On va remplir complet un œuf. Je sais où, mais lui, bonne. Il n'y a pas d'eau là-dedans. Il n'y a pas d'eau. Il n'y a pas d'eau là-dedans. Mais l'eau, bon, lui, il est correct. Dans l'envoyer, il est correct. Il n'y a pas d'eau là-dedans. On va prendre une photo avec ça, les murs. Tiens, encore là. Excuse-moi. Là, on va aller passer. Ça va de manger ici, là. On va manger mieux en dessous de la misère. On ne touche pas à ça. On va manger cette feuille, là. On va changer la feuille prévenue. Il n'y a pas de trous, tout des trous. Mais il faut boucher ça, mais morceau de tôle, parce que mon ami a donné ce morceau de tôle brun, mais je sais pas si, mais. Il faut l'acheter. Mais on n'a pas besoin de changer une tôle. On va commencer bien vite, là. Ici, là. Vois-tu, là? Là, ça coulait dans la lumière. La vidéo, là. Ça coulait dans la lumière. C'est parce que c'est plein d'eau, là.